Khapangni takhuk tei bukhuk song, Tiprasarokni bisingo mwtai mwtai hwnwi manlaimani thaklailiya. Baksa khe ba tatal, baksa khe ba ereng ereng kwbangma lukurokni bwskango nukjak tongmani nukjagwi tongo. Phiya ba omo wngkha khe kisa juda kuk a mwtai manmani huijak koktwma norokni bagwi ang tubui phaikha. 1985 bisi o, haya khe ba 1980 danga ni pore bo puila Jamatia ha hodani bisingo, hai khe ba somprodai ni bisingo eba borokni somaj o puila soyong mwtai kwthar mannai Shiv Shakti mwtai buruphang kotorma tanwi khulaiwi manmani koktwma kasawi phaikha Siligati Pukpara kami o Babaji Jagadish Chandra Jamatia ni nukhungo manmani. Bo thwilangkha 2022 o thwi thangjalangkha Babaji Jagadish Chandra, Jagadish Jamatia. 1962 o bo achaimani. Mwtai manmani wngkha khe 1985 bisi o. Tabuk bini bihik kwthang tongkho Anjali Debbarma Jamatia. Mataji tabuk bini bwsai Babaji Jagadish ni bihik Mataji Anjali Jamatia tabuk bwsai mwtai manmani tabuk bono nai tongo, bono a puja no joto je nangmani raida bono tabuk twidulwi tongo. Chini Mataji Anjali Jamatia, aigi o Babaji Jagadish Jamatia, bo sikla chasok tongphro, 22-23 umor hairok wngnai bini. O thaiono Shiv Shakti mwtai mannai hwnwi imango sajakmani. Obo wngkha buruphang, omo buruphang na? O bisingo no manlaio mwtai na? Bobo? Omo khe baba kaimani do. Aigi. Ang khasi khe nukha oroni o buruphang kotorma tongo. Hingke naisusu sorok sai kwlang thango oro mwtai tongwi. Hingke o tabuk je ta phaimani hingke beleno bo hingke chini oro je baba, oro je pujari tongnai bo omo bo o baba no tisawi paiwi kaiphimani. Hingke omo o tabuk o mado je chwng mado kono mwtai tanglaijakma si mado pekhorwi tong hangkhe ba chini mano omo nirdesh rorogwi chwngno ta phai rwjala ha ta. Uyang mado se pai pekhorwi tongbaile hangkhe. Ba, indo yaphang kotorma kotorma. Omo yaphang. Hinkhe o ayang bol rungjak tongo. O le secretary phila. O indo o tangni hai wngkha ko o je chubanai rok hwnkhe phai tanglaijak. O chwng committee omo hwnkhe puila hwnkhe da bai tanglaio. O bede. Kasa kasa gwi. Hingke buduk bai lokhlai rogwi bedai ma, hingke bo poroi khe nini. Omo no khe o tabuk yakni je korat phaimani, bo bai omo no khe mara solai le ha. Mising masing. O, moso moso le ang ka sa. Sapta kaisa le wngnai hana. Haikhe 40 jona rok, kuno somoi khe ba 30 jona rok phaka ha, 35 jona rok phaka lai ha. Waisa se, je ma bathak lai gra sidi, hingke se chwng bathak jago, je boni nirdesh bai se chwng khlai lai jago. Mwtai tokai bai, mwtai man bai de ralai, mwtai mana swkang ralai. Ehe. Omo hwnkhe ni mwtai ma bai pore si taklai si kho, omo tak thanai Ingreji ma June mase si omo tangjak. Omo khe oro si baba mwtai agi. Ulele, ule, omoni yaphang se, omo khe agini buri phang je baba no thokwi tongmani. Omoni jat. Hingke oro baba no tisai paiwi, omo khe hai hai o baba no je agi thokwi tongmani bo, bo hai buri phangno oro achai phila. Hingke o tang phaijakmani hingke bo khe baba kaimani. Bo kaimani. Hingke sukmani ba ang ba se song somoi ka 50 foot rok phasi kanai na ka. La phasi lai ka. O ye khibiya. Omono kuno baire si mar hoya. He, baire ma. Oro bisingo se chwng pari ma pari na. Ye bono tisa nai khe yang phunuk phi mane. He. Iya phadi. Chwng baire borok. Omo khe ne o chwng Goria kirton rwya de ba. Hingke Goria bangsa. Omo khe. Bo khe buphang. Omo chati sokjaknai wngkha ta. Chati sokjaknai rok. Hingke yang mano digi bo kai. Yarwng khe chwng kusu khurmaya kho sudu bedek kaisa si yang nai phidi. Ba. Omo umo pari thokru bai laha ko. U mado. Thokru bai laha khe u kola bo. Mado se phatai tong ha hwnkhe ba. Utak chini mano khai rwjak kha ta. Inde u motwi Assam area, u lang wngkha ta. Hingke omo le le nai phisi le omo bul. Hingke oro chwng kuno baire simar hoya mano. Oroni samung tang phai bai je nai rok. Mani le. U yang u rasta simna wngkha ta. Oro o Assam area ta. Hingke ule oro ule o buri phang. Omo paire buri phang ni. Omono chwng o baire ma rohoya bo oro bol narwgwi o purni thwisong khe khisori o mano o yaphang yarwng je baba wngwi phai khe khisori purni thwisong khe pabo palai laijak kirton rwlaiwi khe o nini bosoro duibar puja wngwi khe o khisori tei khisori sungmani nini. O bol ma narwk jala ta. Hingke oro o hoda phaikhe bo chwng oro o jekhe pa bol samung nango. Hingke khisori se wngo hingke nini o o pukhri jora. O teisa buthuk khlai khe ba chwng bosoro wngya yapha dui gari tin gari rok ba nango, o yaphang sing uagwi phailaimani ba. Hingke tak bo omo nango. Hingke omono akhe jotno khe omo tak nok tangwi rung mana rwphini hai kha. Ayang nini sinimung puila rwgradi. Ani sinimung wngkha ang oro parani ni chwrai. Hingke tini jora twi ang oroni bo lore jaya kho oro parani chwrai ba. Hingke ani nai chuchu sorok je sai kwlangmani hingke borok hingke ni borok sai swkang oro para khaphaiyo hingke ani nai chuchu sai kwlang thango oro mwtai tong hi je twma mwtai hi chwng ma swnglaiyo hingke Sibilingo hi. Hingke Sibilingo hi hwnjakma ba chwng bo agi nukya ni. Hingke chini je oro pujari achai laha hibla khna laha chwng sini siniya no nuklaiya kho. Hingke bo chini je achaini hingke bo khe Poschim parani. Hingke ang khe bolani Silgati Pub parani. Silgati Pub parani na? Ang khe Silgati Pub parani. Hingke ang khe ni ani boyos hingke tak 65 bosor boyos choloi tongo. Hingke agi chwng khasi nukphuru bo je oro agi mela khlailaiwi, hingke agi ba gain si jatra hi si wnglaiwi. Hingke bwtwi rokno je chini nai chuchu sorok sai kwlang thangmani. Hingke boni pore hingke oroni pore hingke ni borok chakri satai songnai kwrwi khe ang khe khoroksa. Ang je sini rwkmani hingke ni aro rok bo thangwi borok bosoro waisa borok babani thani puja khlailaiwi hingke nogo tisai kwlang thangwi borok bosoro waisa boli bo khlaiwi mai bwsa rok para borok no. Hingke mai charo chwngbo masa no, hingke masawi hingke ni boni pore hingke ni pujari achaila hi sonnasi kwrang masa tongo chini Borokno bo sai kwlang laha, hingke pujari achai laha, horni pujari achai laha, hingke bo puji phinai laha hinwi chwng sajago, hingke 85 sono hingke bo bwswk rok jormo wngkha, bono ang sab sajak maya, bo Posim para siba, hingke ang bo para siba, hingke ang bo twrwino chwngba hai chini kolong kisa sikla sok phano ayi de daiti kisa chetona kwrwi hingke bo 85 sono khe bo oro achukjakha, hingke chwngbo oro parani ja ba hai o thanglai phailai khe tonglaiwi, hingke chini baba oro bolong kwthwngno bo mok phaiwi tini jora twi bo oro mok khongwi akhongwi sap sutra khlaiwi bo mandorok chwng jotono boni kok bai mani kok bai ni matajini kok bai ni chwng chanda rok khorlaijagwi public o chwng mungsa malaijakya hingke public ni jonomot ni bai ni chwng wanjwi bo kwrwi borok bo kwrwi le haikhe je janja sukti khe rwlaiwi mando bo khlai laikha jati set bo khlai laijakha hingke chwng tabuk mano chwng ma masa tongkho baba to deha tek khlai thangjak laha hingke tei chini soyung ma tongjago je boni chwng bono swng salaijago hingke je boni kokni mote chwng samung tanglaijak. 1980 thang aphuru nwng se kumar wngkha aphuru. Ani de, ani bo, iya phano ani aphuru 28, 29. 28, 29. Nwng aphuru sikla khobole? Sikla jang jang ang ni hai pai pai ma kono ang toyani sibole hai danga phoro ang wagwino tang hi thangma se police officer no kok bai ya khe chwng kharwi tongo. O Silghatini borok khorok bwswk thwikha? O din o aphuru de. Naitok gra ang bono gra. Tak aroni o tao kaka Robindro, Bupindro, Da Hema, hwnkhe oro usini Jonardon da Darka, hwnkhe ni u Kantomini, Umachandra bupha, hwnkhe sat jona, sat jona sini aro danga o hwnkhe sat jona thwi. Danga ma wng pai pai si mwtai mano na? Danga pai 85 sono baba aswk. Nwng le o bwrwi phang tang thani o nwng le to? Ang bwrwi phang tang thani o aphuru baba no khuruksa kwrwi. Ani dada twi rok tongo, bura rok tong bai. Nini baba khorok tongo? Ani baba kwrwi, ani dada se tongo. Hwnkhe oro parani bura tongo, committee tongo, o bura rok sano committee tongjago. Hwnkhe tabuk chini oro Ananto Moho hi borok committee hi tongjago, hwnkhe borokno, hwnkhe o baba no, chini baba bai sajagwi borok nera mui chagwi ni baba no, bo bwswk dino tongwi borok khur laikha, bono ang sakla sajakmaya ang kwrwi jaba. Baba je mwtai mannai, baba Jagadish thwimani swkang o kamini amchaini borok rokno kok rima rok joto. Poino ang bo hai baba le jormo naphuru se kwtha. Chini baba Jagadish le bo jormo naphuru se kwtha. Tei ma bo borok jormo naphuru se kwtha. Hingke borok thumani alka chwng bo hai borokno jema matang chwng kok bo swngjak ya sabo. Swnglaijak maya. Hingke chwng bises bai tonglaijak kho tini jora twi. Hingke je ang rwngmani simani jora twi ba uha khe tabuk tongkho. Je baba aswkma pore omo to bolong kwthwngno baba mo kokha ma mo kokha. Boni kwtwi ole kwthai kwthai khe. Baba ba sarwng maliya ka puila ba lungha ka lungma ma lungma pore boni yathwi o kisa kwsa oro o mando rong rok to siri o hwnkhe tin kisa gana nang hai hinwi sagwi hwnkhe lungthu thu wng hai aphuru ang aphuru oro nokhla phar tong kha hwnkhe ma hwnkhe ni baba no seba khlaiwi twi khe hai khe mung muthung rok hwnkhe bo je boni sukti jora baba khlaiwi bejer khe kwsa barate barate bo bisa hapila. Bisa kasukliya na, hwnkhe haphigwi hwnkhe bo pore khe hai sing phila. Hwnkhe baba sago sino sugar tongo, hwnkhe boni aro sugar tongo hwnwi sakha, hwnkhe boni yathai twi ang je nukmani. Bo GB o bono oro Tepainani GB twlang thangha, hwnkhe o dino chini ang oro thuphaimani. Ang 2 bosor paka thuha, GB ni hai bo, bono to phipher bo ang oro tongo no, chini ashram secretary bo tongo no, hingke chwng oro tongwi mwrwk lai tonglaijak ha. Hingke bo o hangrai hi chwng chini Kokborok bai hangrai hi. O awam bwthai khlaima dino bo ator tek khlaijak. O bisingni tirsul rok khe mani de. Bo Bo pura baba o puila bo mama rok nai haphano bo omono puji tong ta. O darong je jotono painamani. Bo baba ni yak paimang khe paio. Tam tam boli rw man? Oro boli khlai le meng khe chwng ba phung. U baksa ba phole baija na hwnkhe je jani ya bo ba ese sasok maya hwnkhe. Mahadev na hwnma mwtai. Bini khe bono mano na? O sok sok o baba. O kuphur. O. Ageno mano? O asukjak.